пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ. Адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэ, си гуапэу нэӏуасэ фхузощӏ нобэ ди студием и хьэщӏэхэм. Ахэр лицейм и Синд къэфакӏуэ гупым и унафэщӏ Мысрокъуэхэ Заурбек, къэфакӏуэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏуху Айбаз Алимэ, Мамхэгъхэ Наирэ, Джэрэщты Амал, Нане Борис сымэ. Фыкъеблагъэхэ вжыдоӏэ, ди гуапэщ нобэ ди студием фыкъызэреблэгъар. Сыт щыгъуи дыныфкӏэлъоплъ фи ехъулӏэныгъэхэм ди гуапэу, ди гум хэхьэу щытщи. Дыхуейт и гугъу къытхуэфщӏыну, дауэ зэхэфша хъуа езыр мы ансамбль гъэщӏэгъуэныр? Ансамблыр зэхэтша зэрыхъуар ди къуажэ дворецым дей мероприятие екӏуэкӏыу как раз лицейм лицейм зыкъагъэлъагъуэт. Абы а мероприятием сеплъу сыщыӏэт и ди къуажэ Къардэн Заремэ къызбгъэдыхьа мыуэду лицейм хореограф хуейхэр, сабийхэр къэзыгъэфэн ядэлэжьэн жиӏа и Жаннэ нэӏуасэ ухуэсщӏынущи, пщэдей мырам хуэдэу дыкӏуэнэ жери дыкӏуа хъуа хуэдэу. Лэжьэн зэрыщӏэдза зэрыхъуар ара. Мыр япэрейуэ уэ бгъасэ гуп Заурбек къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Абы и пэкӏэ уэ укъафэурэ укъекӏуэкӏа? Абы и пэкӏэ сэ сыкъэфа, сыцӏыкӏуху сыкъэфа ансамблым сыхэта Ритм планеты жыхуиӏэм. Школыр къэзухри еджапӏэ скӏуа, Налчык дей институт искусствэ къыщызуха. Абы сыкъикӏыжри дворецым лэжьэн щӏэздза. Нтӏэ, занщӏэу къэфэну дыхуей жызыӏэхэр куэд хъуа щыщӏэвдза къудейм? Дауэ къызэрекӏуэкӏар мис ар? Щыщӏэздзам сабийхэр куэд сиӏа. Япэрейуэ дызыхэтар езы лицейм мероприятие ящӏу абдей сабийхэр зы номер зы къафэ езгъэцӏыхури ящӏауэ щыта. Ар ягу ирихьа зэрыщӏэздзар, зэращӏар первэ номерыр абдейра къызэӏусхар. Адэкӏэ концерт екӏуэкӏыу отчетный концерт абы хэзгъэхьауэ щыта ди къуажэ. Сыт-тӏэ нэхъ гугъур, сабийхэр бгъэсэнура е уэ укъэфэнура? Сабийхэр бгъэсэнуи гугъущ, зэи хэмытауэ, зэи къэмыфауэ и нэхъыбапӏэр ара къазэрыхэкӏри, мо иныкъуэри къэфа, къафэм хэтауэ къахокӏри апхуэдэу, ахэр зытебгъэхуэжыну сытыным тӏэкӏу гугъу уохь. Ауэ зэ зэлъэщӏыхьэмэ, тыншщ. Сабийр лицейм дей ӏейуэ иӏэр ара, с восьмого классэщи зэреджэр сабийхэр. Дгъэсар илъэситӏ нэхъыбэ дыдэу зэрыхэтхэр хэт девятэм щӏокӏ, хэт одиннадцатэ нэужьым уже щӏокӏри, абы и пӏэ ибгъэувэжын хуейуэ бгъэсэжын хуейуэ опять апхуэдэу мэхъу. Тӏэкӏу гугъу хэлъыр си лэжьапӏэм а зыра. Нтӏэ, псоми зэрытщӏэщи, адыгэм ди къафэ щӏэнхабзэр зэрыдунейуэ зэщӏалъэсауэ щыт. Къапщтэмэ, уэр къафэ жыдоӏэ. Уэр къафэм къыхощыжыр адыгэм и гъащӏэр зэрыщыту, бзылъхугъэм пщӏэ хуащӏу щытар, цӏыхухъум хэлъын хуей щэн-хьэлыр. Мис а щэн-хьэлыр дауэ яхэплъхьэрэ утыкум къыщихьэм и дей? А къафэр утыкум къыщихьэм дей яжызоӏэ, ар зэрыщытыр а къафэр ара. Щӏалэмрэ пщащэмрэ утыкум къохьэри, щӏалэр шэщӏауэ, и щхьэр ӏэтауэ, пщащэр пхъэ вакъэм тету къохьэри, пхъэ вакъэм къох пщӏэ хуещӏри, къоувэхри утыкум иту я къафэр ягъэзащӏэ. Нтӏэ, дэ зэрытщӏэмкӏэ, уэркъафэ Наирэрэ Амалрэ къызэдофэхэ. И гугъу къытхуэфщӏ, фыщыгъуазэхэ а къафэм и тхыдэм? Пщащэр пхъэ вакъэм тету къэфэн хуейт, и щӏалэм пщӏэ зэрыхуищӏыр къигъэлъэгъуэн щхьэкӏэ ар пхъэ вакъэм къеувэхти, щӏалэм къыдэфэн щӏидзэт. Ар щӏалэм и нэӏум иплъэ хъунутэкъым, ауэ щӏалэр къафэ псом хъыджэбзым еплъурэ къафэт. Наирэ, ущыгъуазэ а пхъэ вакъэм теувэну хэт хуитыныгъэ зиӏэтэр? Пщащэ псоми яӏэт а пхъэ вакъэр? Ар къапщтэмэ, уэркъхэм къахэкӏахэрат. Адрейхэм абым къэфэну хуитыныгъэ яӏэтэкъым. Адыгэм ди жьантӏэдэсу добж дэ уэр къафэр. Ар къыщыпщӏым дей сыт уи гум щыхъэрэ? Ди адыгэхэм щэн-хьэл дахэ хэлъхэр къэзгъэлъэгъуэну сыпылъу, къафэр нэхъри нэхъ дахэ зэрыхъуным сыпылъу си гугъурэ сыкъофэ. Амал, уэри уэр къафэ къыбощӏ, дэ я гугъу къытхуэщӏ. Сыт хэлъыр дахэу, фӏыуэ, уи щхьэр лъагэу уигъэӏыгъыну а къафэм? А къафэм сэ сызэрыцӏыкӏурэ а къафэм сыкъофэ, ухуегъасэ гъэсэныгъэм, хъыджэбзым пщӏэ зэрыхуэпщӏын хуейр. Дауэ укъыхэхута езыр уэ мы Синд ансамблым? Сэ лицейм сыкъыщӏыхьэжри, къафэу слъагъухэри мис, сцӏыхухэт езыхэри. Заурбеки зыкъом щӏауэ соцӏыху, сэ си желаниекӏэ сыкъыхыхьа хъуа, сыкъэфэну желание сиӏэу сыкъэкӏуа. Дэ къафэм куэд дыдэ пыщӏа. Сэ куэдрэ сигу къызогъэкӏыж ди къафэхэр езгъасэу, ди къэфакӏуэ ӏэзэ Къул Амырбий жиӏауэ щытар. Мис псом хуэмыдэу мис мы уэркъ къафэм ехьэлӏауэ. Щӏалэр пщащэм къыхуеплъэкӏыу, пщащэр лъэгум къыхуеплъыхыу. Мис а еплъыкӏэм едгъэсэн папщӏэ илъэс бжыгъэхэр тфӏехь, жери. И гугъу къытхуэпщӏыну дыхуейт, Заурбек, мис а плъэкӏэм, зыӏыгъыкӏэм сыт елъытар? Абы елъытар щӏалэр лъапэмцӏийкӏэ къэфэн хуей, дахэу, шэщӏауэ, ӏэтауэ. Мыр жьы ишэрэ имышэрэ жыпӏэу пщащэм и дейкӏэ гъэзауэ, пщащэр апхуэдэ къабзэу псым есым хуэдэу дахэу и осанкэр иӏыгъыу къэфэн хуей, тӏуми пщӏэ зэхуащӏыжу. Плъэкӏэм куэд елъыта зэрыхъумкӏэ Плъэкӏэм куэд елъыта. Алимэрэ Борисрэ фэ Ислъэмей къафэ къывощӏыр, куэдрэ абы фыкъофэ. Ар нэхъ къафэ хьэлъэхэм икӏи псынщӏэ, и псынщӏагъкӏэ, и макъамэ щӏэтымкӏэ, ауэ къэпщӏыну къафэ хьэлъэу ябжыр. Сыт фи гум щыхъэрэ Ислъэмей утыкум къыщыфщӏым де, и гугъу къытхуэфщӏ. Уи гум къыщыхъур ара укъыщытехьэм и дей угуфӏэу, сыту жыпӏэмэ мы къафэр езым хъыбар иӏэжщ, лъагъуныгъэ къафэ жаӏэ, укъыздэфым ущыгуфӏыкӏыу ущытын хуей. Япэм-тӏэ я гухэлъ къихауэ зэжраӏэтэкъым, къафэкӏэ къагъэлъагъуэт, мы къафэри апхуэдэу къагъэщӏа хъуа. Дауэ укъыхыхьа езыр уэ мы ансамблым, хэт къэфэныр фӏыуэ уэзгъэлъэгъуар? Сэ илъэсищ лъандэрэ сыкъофэ. Лицейм сыкъыщыкӏуэжам къызжаӏа ансамбль Синд мыпхуэдэу щыӏэ, ухыхьэну ухуейкъэ къызжаӏа. Сегупсысакъым занщӏэу сыхыхьа. И сызэрыхыхьэрэ мероприятие куэдым дыкӏуа, дыкъэфа. Дэнэ дымыкӏуами япэ увыпӏэр къытхуагъэфащэ. Дэ фэ фыкъафэ къудейкъым, зэрыдунейуэ зэщӏалъэса адыгэ фащэр куэдрэ щыфтӏэгъэн къыфхудохуэ. Фи насыпу собж, мис абы ехьэлӏауэ. Дауэ фигукӏэ, фи псэкӏэ фызэрыхъур а фащэм фыкъихута нэужькӏэ? И гугъу къытхуэфщӏ. Фащэ щыптӏэгъэн япэ уэри къыбгурыӏуэн хуей фащэм езым ӏэдэб иӏэ. А фащэр зыщыптӏэгъа нэужь уэри ӏэдэб уиӏэн хуей. Хъыджэбзыр къыщыфэм и дей и ӏэр ину зэи иӏэт хъунукъым, а къыгуэт щӏалэм и ӏэр лъагэу ӏэтауэ еуэ къэс щытын хуей. А фащэм узэритынри ара ӏэдэб уиӏэу. Къэфщӏ къафэхэм сыт хуэдэра уэ нэхъ ппэгъунэгъур? Ислъэмейра. Ислъэмейр икӏи нэхъ спэгъунэгъу, икӏи нэхъ сигу ирохь, зэрыгугъум емылъытауэ. Борис, уэ сыт хуэдэ щытыкӏэ хууиӏэ мы къафэм? И гугъу къытхуэщӏ. Ислъэмейм укъыщыфэм и дей настроениер хегъахъуэ, уи щхьэр ӏэтауэ, уи бгыр захуэу, уэрэдыр къыщеуэм и дей езыри къыбдэхъурэ пщащэм къыдегъафэ. Угуфӏэу, лъапэмцӏийкӏэ увауэ уэрэдыр къыбдэхъурэ укъофэ. Заурбек, и гугъу къытхуэщӏ, мис дэ ди адыгэ къафэхэр сыт адрейхэм яйм къызэрыщхьэщыкӏыр? Дэ ди адыгэ къафэр адрейхэм яйм къызэрыщхьэщыкӏыр, псалъэм папщӏэ, къафэ къудеймкӏэ дэдейр нэхъ дахэ, нэхъ шэщӏа, ӏэдэб иӏэу, дахэу, и осанкэмкӏэ къащхьэщокӏыр. Адрейхэм и нэхъыбапӏэм яйр къафэ псынщӏэу щытхэщ. Дэ именно адыгэм мис а ди къафэмкӏэ сыт щыгъуи дакъыхощ. Дэнэ дымыкӏуами, перву дыщӏри ара. Мыдей ди республикэм дикӏмэ, дэнэ дымыкӏуэми перву дызэрыадыгэр, ар зэрыдикъафэр къыдогъэлъагъуэ. Уэркъ къафэр, ислъэмейр, адэкӏэ сыт зэбгъасэр сабийхэр? Удж дощӏ, мэздэгухэм я къафэ дощӏ, махаджирскэ дощӏ, праздничнэ ислъэмей дощӏыр, лъапэрысэ дощӏыр. Фэ куэд къызэхэфкӏухьа? Республикэ гъунэгъухэрами, нэхъ жыжьэӏуэрами, фызыхэтахэм щыщу сыт нэхъ фигу къинэжар? Дызыхэтахэм нэхъ дигу къинэжар сабийхэми ягу къинэжауэ, дэри нобэ къыздэсым ди щхьэ ину тлъагъуу ди гум къинэжа Москва дызэрыщыӏар. Москва дей чемпионат России екӏуэкӏа по народным танцам. Абы дыкӏуэн ипэкӏэ полуфинал екӏуэкӏа Владикавказ дей. Россием округ къэс езым вообще иригъэкӏуэкӏа. Округ къэс екӏуэкӏыурэ хахахэ текӏуахэр. И Москва дей финал екӏуэкӏыжа. Дэ Владикавказ дыкӏуэри зыкъыщыдгъэлъэгъуа, абы РСКФО-м чемпион хъуахэ. Финалым драгъэблэгъа Москва. Москва дыкӏуэри апхуэдэ къабзэу. Зэпеуэ абдей финал щекӏуэкӏыжа, а финалым дей ансамблыр мис мы Синдыр чемпион России по народным танцам кърата. Ар сабийхэми щыгуфӏыкӏа, сэри сыщыгуфӏыкӏа, ди лъэпкъри апхуэдэ къабзэу щыгуфӏыкӏа, ди къуажэр апхуэдэ къабзэ ди гум къинэжауэ нобэ къыздэсым дрыщогуфӏыкӏ, дрогушхуэ. Апщыгъуэм хуабжьу зэрыӏыгът гупыр, къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Щӏэмыкӏаӏауэ илъэс зыщыплӏ хъуауэ а сабий дыдэхэм уадэлажьэт. Апщыгъуэм илъэсиплӏкӏэ сиӏа гупыр. Щӏэкӏи хэмыту с восьмого щӏэддзэ хуэдэу хъури, мо илъэсиплӏым щӏэсахэ сабийхэр ауэдэу хэкӏакъым. Зэгурыӏуауэ, тыншу, сыт язгъэщӏынуми занщӏэу псоми зэгъусэу ябгъэдэслъхьэу ара сызэрытыншар. Псори дахэу, сызэрыхуейм хуэдэу, псори къыдэхъулӏэт. Дэнэ сыт утыку исшэнуми сыкъытемыукӏытыхьу, апхуэдэу ансамблыр хьэзыру зэгурыӏуауэ хъуахэт. Абы сабийхэм пэмыщӏыжуи си ныбжьэгъу, си къуэш къыздэӏэпыкъуахэ, сэри сахэтыжуи дыкъэфа. Апхуэдэурэ дыкъыдэкӏуея. Нэхъ дигу къинэжар мис а Москвара. Жыжьэ нэгъуэщӏ городхэми щыӏахэ, Ростов щыӏахэ, зэ сцӏыхуа Ессентуки щыӏахэ, ӏэджэми зыкъыщыдгъэлъэгъуахэ. Дэнэ дыщымыӏэми япэ увыпӏэр къэтхьурэ дыкъэкӏуэжа сабийхэм сахуэарэзыуэ, езыхэри арэзыуэ. Прошел сквозь века величавый, торжественный, строгий. Къафэ, къафэ, танцуйте же с нами, друзья! Улыбнитесь, не будьте суровы. Этот танец нельзя танцевать, не любя. Здесь в полете орел и орлица. Этот танец взволнует меня и тебя. Ведь любовь не имеет границы. Народный ансамбль «Синд», Аул-Хабес, Карачаево-Черкесская Республика. Нтӏэ, къывэплъхэм я зыщӏыкӏэмкӏэ, я ӏэгу еуэкӏэмкӏэ къывгурыӏуэрэ къывдэхъуарэ къывдэмыхъуарэ фыкъыщыфэм и дей? Къыдэплъхэм пэжу жысӏэнщи, зрителхэр къэтэджурэ ӏэгу къытхуеуэхэт. Дэнэ дымыкӏуами, адыгэ абы дэсхэр екӏуэкӏыу а мероприятие зыцӏыхуу хъуар къекӏуалӏэти къыдэплъхэт. Сэ сцӏыхур къэзыцӏыху сабийхэм я шыпхъу, я дэлъху е джэстхэм ахэр исти къекӏуалӏэхэт. Ахэм ягъэгушхуэт сабийхэр. Ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм зыфхуэзгъэзэну сыхуейт, сыт къывитыр мис ахуэдэу, адэкӏэ-мыдэкӏэ фыщыкӏуэкӏэ, зыкъыщывгъэлъагъуэкӏэ, нэгъуэщӏхэм фащеплъкӏэ? Ди Синдым и щхьэр нэхъ лъагэу идогъэлъагъуж, дэри ди щхьэ лъагэу зыдогъэлъагъуэ. Адэкӏэ-мыдэкӏэ докӏуэ, зыдоплъыхь, ди нэгуми зыдогъэужь. Сыт нэхъыбэу уэ уигу къинэжар, Алимэ? Налшык дызэрыщыӏарэ, зытӏэкӏу щӏа Налшык дызэрыщыӏарэ, гупыр дызэрыӏыгъыу Налшык дыдэта, сигу ирихьа сытми. Къыфхэту пӏэрэ зи ӏэщӏагъэр абы тезухуэн, къэфэным? Наирэ къытхэтщ. Наирэ. Сэ сыхуей Алыхьым жиӏэу къэзухмэ, егъэджакӏуэу седжэу, абы къинэмыщӏауэ къафи езгъэӏэжу къэзухыну сыхуей. Сабийхэр икӏи езгъаджэу, икӏи къафи язгъэӏэжу езыхэм я ансамбль сщӏыжу сыхуей. Нтӏэ, иджыстукӏэ ухуэхьэзыр абы? Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, Заурбек абыи схуигъэхьэзыру Алыхьым жиӏэмэ, къыздэхъун щхьэкӏэ сригъэсэну къысфӏощӏ. Иджыри илъэс уиӏэ зэрыхъумкӏэ? Хьэуэ, Алыхьым жиӏэмэ, иджы къызоухри, итӏанэ сыкъэкӏуэжу къуажэмкӏэ абдей язгъэӏэу сыхуей. Ди гуапэщ. Нтӏэ, адрейхэм фыхуемыджэнуми, сэ къысщохъу мы къафэр сыт щыгъуи фэ къыфщхьэпэжыну. Утыку фихьэну, цӏыхухэм фахыхьэну. Фэ дауэ къыфщыхъурэ? Къыфщхьэпэжыну адэкӏэ ар? Щхьэпэжыну жызоӏэ. Утыку уихьэми, нысашэ хьэгъуэлӏыгъуэ гуэрхэм укӏуэми, умыукӏытэу уи щхьэ лъагэу плъагъужу укъэфэфыну жызоӏэ. Нтӏэ, къафэр зэи зэпыукъым зэрыжаӏэмкӏэ. Дяпэкӏэ сыт къыфпэплъэхэр, сыт зысхуэвгъэхьэзырхэр? Тӏэкӏу дыхэвгъэдаӏуэ абы. Зы тӏэкӏу щӏэмэ, Железноводск конкурсым зыдогъэхьэзыр, Алыхьым жиӏэмэ. Абыи япэ увыпӏэр къыддэхъумэ къэтхьыну догугъэ. Сыт хуэдэ къафэ фшэнухэр? Жыдоӏэ тшэну лъапэлъэф, хьэкӏулаш къафэхэр, ахэр къыддэхъумэ, Алыхьым жиӏэмэ тшэну. Борис, уэ къапщтэмэ, псори зэхуэдэу къыбдэхъурэ къафэ бгъэзащӏэхэм? Къыздэхъуми къыздэмыхъуми сэ сыхуейуэ нэхъри стараться сыщӏурэ къафэм нэхъри сыкъафэу тэрэзу сыщӏу, си щхьэр ӏэтауэ, си бгыр сӏыгъыу, нэхъри нэхъыфӏу сыкъэфэну зызогъасэ. Тхьэ фигъэпсэухэ, ди гуапэщ хуабжьу зэман къэвгъуэту ди студием фыкъызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Адэкӏэ фи къафэ дахэхэр дывгъэлъагъуну ди утыкур хуит фхудощӏ. Къыдэплъахэм фигу къызогъэкӏыж нобэ ди студием и хьэщӏащ Хьэбэз лицейм и Синд къэфакӏуэ гупым и унафэщӏ Мысрокъуэ Заурбекрэ абы и гъэсэн ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэмрэ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит си лъэпкъэгъухэ.